Bismillah tawassalna billah. Bismillah tawassalna billah. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Bismillah, bismillah, bismillah. Ya elah. Si Udin, mana ini bocah di Arab-Arab berarti harus nongol-nongol. Pagi gua paling kelenut ini. Tau kalau dapat babi, ngejar apa gimana gue ya? Iya, gue umpetin dulu jempol gue. Ya Allah, jangan lah. Amit amit. Ah. Ya. Ah, gue kelingkeran dulu ah. Bocah. Kalau di Arab-Arab, susah banget. Aduh, kebiasaan banget nih. Unggar malam, banda orang pada habis. Pokoknya kalau kena, gua habisin nih babi. Biasa banget, apalagi Kong Aji. Padinya, emasnya. Aduh, pokoknya kalau kena, habis. Gua unyeng-unyeng. Aduh. Aduh, si Aji dah bener-bener dah. Marah-marah mulu. Apa gua ngemok jadi marah-marahin. Ampun dah Aji, Aji. Udah segala minta kemangi mah buat apa mah? Buat pepes peda apa pepes itu? Ikan anu asin kali mah. Lah. Aduh, si Aji videonya lucu banget dah. Ngungkuk bae. Sampai ngakak Mana gue ini. Gua liatin, gua liatin. Lihat nih. Udah lu, syukurin lo. Bujuk. Ayo. Ini gua ada di sini. Ngungkuk Apa ora bae. Tahu pinggiran gili-gili ini gua. Buset dah. Oh, bongganan lu, ngungkuk bae HP, ya HP dipegangin. Buset, Din, lu bukan bilangin gua. Sampai gua jatuh HP jungkir balik di sini, bukan gegeroan ge apa ge. Emang gua lagi gua liatin lu. Buset, ini gua lagi resep banget nonton YouTube ini. Lu pernah nonton YouTube anu, Mang Rahmat Oe? Emang udah tayang? Buset, ini mah subscribe-nya udah banyak banget nih di like, di subrek, udah gua mah. Emang mau kemana lu, Din? Ini gua udah janjian sama si Komar pada di warung Po Ija. Lu buset dah gatel banget. Semut mulu tadi gua jatuh, lu bukannya manggilin gua ada. Ingganan lu, Buset ngungkuk dah. bae, HP bae. Ini nih yang salah mah bukan orang mah geroin, lu udah nyampe sini gitu. Ya, diajak ngomong. Lu udah yuk, Udah, emang lu mau kemana? No, si Komar udah nungguin rumah Po Ija, mau ngari babi ngepet. Emang Apa lu udah tahu emang? Lah, gua mah ora tahu. Kong Anji bandanya no pada habis. Gua mah apaan di sini ge baru, maksudnya ora tahu cerita apa-apa, apaan. Lu jangan ngomong bae udah ya. Udah, ya Kita udah. ke sana dah. Ya. Cepetan biar babinya cepet ketemu. Iya, gue kayak emang pernah denger-denger juga, Din. Katanya di sini ada babi ngepot. Itu apa sih namanya? Babi ngepet. Buset, dah. No, tuh. Apa Lebah sih? situ tuh. Tritiban situ tuh. Tritiban. Tritiban Sana apaan ngesot, sih? Ngesot. Tritiban. Itu yang apa yang ada di motor yang di roda? Tritiban. Itu mah ban kunyuk. Kata gue tritiban. Emang di mana sih emang? Coba gue lihat. Coba dulu mata gue emang kurang anu, orang jelas Kan ini. kan lamur itu. Iya, ngono gara-gara anu bangun kepagian patok ayam. Kalau kena gua unyeng-unyeng. Buset, dah. Duh, Apa lu lebay banget. Pada bahasa gua. Udah ya. Udah ya, sana. Sebelah sono ya. Mengeri juga ya. Mau. Komar nungguin no. Iya, udah lagi ngelingker dia mah udah tidur, Emang? udah mimpi anu kali udah ngejar babi. Ya mah. Bangunin. Mar, mar. Woi. Bangun. Bangun, bangun. Ya ilah. Lu udah kalau di Arab-Arab lama banget lu. Nih, gua ketemu dia tadi jatuh. Lah, Jatuh di mana? Kobak untung udah nyebur, buset dah. Oh, lamur kali mati dia mah ya. Emang lamur. Gua ini nonton YouTube Mang Rahmat Oe ini. Lu belum? Udah tayang yang baru ya. Emang Udah dulu ah. ngaji takut lu. Kuping gua pada budak dengerin ini. Lu lama Headset. banget. Udah parah lu. Jadi kan gua ronda dulu jadwal gua sekarang. Untung baru jam 8. Iya, gua habis isa langsung gua siap-siap. Aduh. Sigra-sigra. Ini lu ketemu dia di mana nih? Tuh di anu Buset dah. tikungan biasa. Di tikungan sini. Mm-mm. Tapi lu udah ngecek rumah Mang Haji yang situ? Udah tadi. Udah. Ah, kata si Udin katanya apa muncul Dari mana? Babinya itu mulai dari tritipan katanya. Dari tritipan. Iya. Emang biasanya dari situ, Kung. Dari tritipan, Eh. kamu dari belakang ya, Din ya. Dulu Orang tadi siang ibu-ibu ngomong gitu. Pada rame banget. Rame nih di sini nih, rame nih. Wah, Makanya Lu- gua Gatel gua tadi di Apa? Oh no, disungkurin sama si Udin. Eh, bebe, lu mah daging daging mana ntar lu baru pada meleceh. Borok. Iya. Gorengan terus. Iya. Aduh, kayak pada gatel. Udah kita Eh, tak dulu kita. Ih, lu bertiga doang. Nungguin siapa lagi, Mar? Enggak, si ini kan Mang Ji. Iya, dia kemana? Ada mau kesini katanya mah. Si Ji, Coba. nah udah dewe kan sama siapa? Di Coba bel. di bel. Bawa HP orang dia. Oh, aja lah. Gua HP gua upload dari mana dia? Nih gua punya HP. Dan tadi dia ada parang tadi ada. Iya. Eh, emang itu si Aji bener kena duitnya? Iya, kemarin padinya diangkut. Eh, udah. Lah, yuk, Padi babi diangkut. ngangkut padi. Dia kuli. Babinya babi kan suka fitness, kuat ngangkut. Babi si padi. boy kalau mau ngangkut pakai motor. Iya. Kebangetan. Kebangetan padi. Iya, iya. Itu lu bawa Emang apa gue sih? denger-denger mah padi emas dia kan Ini emasnya lu bawa apa habis. ini? Kiri kanan benceng. Kentongan. Iya. Kakinya yang segeram sini cincin hilang, tahu di mana itu mah Kakinya si kena Aji pakai cincin. Wah, ilah si Aji nyoleh banget. Giginya kan lu udah tahu. Pakai apa? Iya. Ini. Mas, mas. Jigong kali itu. Jigong. Gong. Ya Allah, enak banget tuh beli korek di situ. Ya, ntar lu yang Eh, makan. pokoknya lu naruh duit yang rapi lu. Iya. Jangan sampai ini banget. Iya, Mana gua gue kayak tinggal di ngeri. rumah lagi. Lah, ya udah tinggal gua baru bawa pisang lu lagi lu, jangkung. Naruhnya yang rapi. Lah, rapi banget, buset. Lu naruh duit Nih, gimana lu? Oh, itu apaan? duit. Emang apa? Lah, rapi coy. Ini biar Buset. ora di ngepetin si babi. Iya, eh, si jangkung badan udah kayak bocah ditaruh situ lu. Bikin pakai karet. Tuh, Berapa duit sih, Gong? Coba gua buka dulu ya. Kebangetan lu bocah. Mentang-mentang ini lu kan dikepet di perut lu. Sayang. Iya, Ikatnya bundel banget tadi. Aduh. Berapa ya? Coba. Eh, buset, sulap. Sulap. Gua gua Coba, jejak juga berapa? Kalau mati lamur injek. lu. Coba. Gua lihat Kalau coba. bisa nebang. Berapa duit sih? Tuh. Berapa gua? Dulu, gua lihat. Gua jembreng. Jembreng, jembreng. Buset. Iya, sih gua. Oh. 2,5. Cuma 2.500. 2.500. Ah, lumayan bakal beli itu es osron sama anu snack yang termek-mek pilus itu ya. Enak banget. Tuh, keletuk banget ya. Hilang abis kalau kayak gini main di setoran nasabah orang pada hilang semua. Gue nyari kemana lagi ini? Komar! Eh, lu mau kemana, Komar? Punya utang lu ya? Iya. Belum bayar. Eh, kita lu punya utang Batagor ya? Ah, iya. Udah diem lu. Aduh. Nih, 2,5 nih, lumayan. Komar, lu nggak mau kemana? Jangan pakai kabur. Gua orang ada duit pisan gua besok dah, besok ya, besok. Orang Besok, orang gua orang besok, gua bayar. Orang mau lagi. Gue jadi orang mau lagi. Gue bisa apa? Gue hilangkan duit. Aduh, nasabah gue yang boleh gue ngambilin setoran pada hilang. Apa lagi nangis? Gue yang kehilangan apa lu yang nangis? Tuh, karena sedih ngikut sama dia. Terus kan Iya, kebangetan banget dari Emang gue tahu. Gak boleh galak sama cewek mah. Undangan, iya ah. Ini gimana? Gimana apanya? Duit gue pada hilang. Hilang. Iya. Eh, kapan? Lagi malam kemarin. Dua, ini Eh, lu mah ah. Kacamata gua itu. Udah pakai ntar mata lu nambah lagi. Eh, ini gue nyari minta solusi gimana? Ah, Hilang hilangnya di mana, di rumah? Di emas. Tuh. Din, Kung, dengerin ini orang saya orang diduga-duga ini. Mati, babi ngepet. Iya. Udah makanya sekarang kita. Aduh, gua Udah, bener. nih kita cari. Eh, dulu dulu. Apa? Ini dia bawa helmnya motor mana? Motor lu mana? Gue tinggal. Lah, ngapa emang? Ladinya nyelak mulu gue dapet motor ge. Oh, Apa orang ada? Lu gue mana mau nyusul? Udah guys dulu lu mau ke baterai. Oh, berarti ini ceritanya orang lagi dia ini. Orang, Orang. gua lagi kehilangan duit, nyari duit ini. Udah ntar inget lagi. Oh, inget lagi, gua orang megang duit. Besok baru nagihin. Ini gua. Udah dipikirin duit itu hilang jadi. Lah makanya gue kesini minta solusi sama lu pada. Mendingan kita ngikut, ayo ngikut nyari babi dah. Nah, Mau nggak? Ya udah ya, yang penting duit gue balik gue mah. Lu ngapain sih, Bang? Ay, dari tadi. Karet. Karet apaan? Karet. No, dasar kata lu sih lo. Yo, ilah. Bukan apa-apa, lu kan tinggi banget itu. Eh, itu si Ji. Oi, eh, Dan. Woi, si lu. Ya ilah, itu dia lagi ngapa? Ini. Gua ngaretin ini dulu. Nah, udah pas kan lengkap begini ya. Lu mau malu. Mau warung. Warung, eh, udah. Ini ngapa sih? Si Ji. Gila. Ih, Duduk. Aduh. Ih. Bocah, Eh, ayo. Ini segala man gede banget lagi. Meriangin katanya mah. Meriangin. Makanya saya mau beli obat ini. Ya, ilah, kebangetan banget. Itu kek ke ano, Mang Haji dia mah air adem. Ya Allah. Eh, Ji, pandeng panas badan gua. Baru mau gua ajak cari babi lu. Eh lah. Lu ikut ora? Lihat. Ya, ilah. Orang gua udah bodoh buat gua. Eh, lu jangan nyender ke gua. Iya. Man gede banget lagi. Baik, dah. Balik dia dah. Orang dia nganterin gua ke sini nih. Lah udah, gua ulang lagi ntar ini yang ronda. Lu iseng Gua orang. mau nyari babi. Duit gue pada hilang nih. Aduh, tega bener sama gua lo. Ya, udah lo, minuman hangat gua balik ah. Eh. Gua kayak gitu, Apa ya? Badan gua gede. Lu cari obat buat dia tadi. Iya. Lu ngapa di sini? Udah tepinin, biarin di kan udah. Lu ikut kan ronda lu ya. Iya dah. Tadi mah mintain ano sama air Mang Haji. Ya udah ayo buruan. Si Aji lagi keluar kota katanya Eh, mah. bujuk. Ngapain sih emang? Ah, udah bisnisnya banyak dia mah. Udah, kita jangan ngomong bentar. Usahanya Ayo banyak. buruan, ayo buruan, buruan. Berangkat dah. Lu ikut dia lagi ya? Iya udah ayo. Sendal gua mana sih? Ke sono no. Aku ngapain sih kayak begini ya? Ya elah, bang bocor makin nutup lagi, aduh. Ya elah. Ya elah. Ya elah, bang bocor tega bener dah mau beli. Ya elah, pel kuburan di mana lagi ini yo. Ramek ya elah. Aku gue gimana ini ya? Aduh. Aduh. Siapa lagi nih? Ya elah, Mang Haji malam-malam ngapain sih lagi nih? Angkat jangan ya. Penting rumahnya mah. Angkat dah. Aduh, waalaikumsalam, Bang. Ada apa emang ya? Aduh. Ah, lu lagi di mana lagi? Eh, lagi mau jalan balik ini, Bang. Aku kok lagi orang enak beneran ini. Aduh. Orang enak lu lagi, aku lagi orang enak. Iya, aduh. Aku ngapa tahu ini? Aduh. Panas, terdingin. Eh, udah. Aduh. Oh no, sanyo gue dandain apa eh? Eh, apaan? Sanyo gue mati ono. Besok gue mau balik. Anu, mau mandi gue. Lah, Orang daerah. eh lah tega bener dah. Ah. Udah malam ini, man. Awak lagi orang enak, suruh benerin sanyo lagi. Udah. Wah, ilah lu. Ya, ilah. Lagi ribut lu tiba awak begitu gue awak gede doang gua. Ya, ilah, orang ngerasain ge. Aduh. Saking ge. Aduh, ya dah. Eh, ini kan gue lagi di anu nih, Apa? lagi di Udik. Gue lagi jual pekarangan gue nih yang di Udik buat anu, buat jadi BTN. Ya udah ya kalau misalnya sanyo bener gue benerin dah. Mengapa? Udah, besok gue mau balik. Ya. Besok awas tuh. Gue liat air gue hidup gitu. Iya, Pak. Air gue biar anu, biar berulang-berulang. Iya, Pak. Aduh, bawel bener ah. Nyuruh tengah malam lagi ya. Awas ntar gue telepon Mang Haji lu bilang ke situ gitu. Iya. Ya udah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dasar Haji Medan. Waktu waktu kalau nyuruh orang. Saking lu banyak duit. Kalau banyak bini gue minta tuh. Ah, sakit. Ayo harus dapat ini si Ya elah, babi senter gua. ngepet. Senter gua Aduh. rusak lagi nih. Bocah nangis lu udah dolok banget lagi. Gila, kok emang lama banget. Jalan. Ayo cepet. Iya tamparan setan. Bocah emang kucing di ceweng. Lama banget jalan ya. Duluan, cepet, duluan. Gua elah bocah anak orang tuh kan. Bengek gitu. Iya. Bengek. Duluan, Mok. Duluan. Duluan, duluan, duluan. Gua belakang santai, gua pantau. Apa nih? Ada apaan? Udah di sini. Ya, ini. Ah, makin mati lagi. Dulu apa? Coba. Mati. Apaan, Nono? Nono. Dia. Eh, dikira kopang kali. Iya kali. Sisanya lah. Noh, lu lihat nggak, Noh? Apa sih dulu? Lu duluin apa sih? Oh, lu lihat, Noh. Lu mata gua usap dulu. Eh, Jangan nyuruh dia, jangan nyuruh dia, jangan nyuruh iya, dia. Udah mata lamur. Ini jangan nyuruh dia nih. Oh, no. Lihat. No, lu lihat, oh. Lagi tengkurap gue ini. Aduh, dakom, Be. Mau berubah dia ini. Berubah Power Ranger. Mar. Singgokong. Monyet dong, kan kita nyari babi. Iya. Pokoknya nanti kita tubruk, kita habisin. Iya enggak? Dibakar itu. Ini bisa gua agar yang makan apa lu? Ngancem banget. Babi anu, babi ngepet guling. Itu gua babi ini udah emosional banget ini gua. Iya. Aduh, Gue sama. Samperin yuk, samperin. Ayo. Ayo. Kita samperin yuk. Din, duluan Din. Din, Gua duluan, enggak Din. berani. Eh, lu kemana? Iya, lupa. Kesana cepetan. Eh, gua gini. Jangkung lagi. Kenapa lu? Nih lubang ula, sialan banget kaki gua. Udah bebe ah. Ntar digulagot pulang menjangan lu. Eh. Pokoknya sampai habis gebukin ya. Kita gebukin. Gua nyari kayu. Eh, debut nyari apa sih? Gua nyari kayu. Apa ini ya? Udah. Eh, jangkung nyari apa lu? Nyari kayu dulu. Eh, pakai sedotan aja ya. Coba gua sakit. Lah, lu mau nyari undur-undur begini? Sakit enggak sih? Oh, gua punya. Lah, boro-boro lu. Hah? Ayo, habisin ya. Mati lu, kena lu, mati lu, babi sial lu, babi, mati lu, mati lu, mati lu, aduh, apa sih ini? Buset, ada GI. Lah, lu ngapa jadi babi ngepet di sini? Ih, lu malu-maluin gua banget lu. Babi ngepet ngapa sih? Lu ngapain sih lu ngepet lu? Ngepet-ngepet mata lu. Lu ngapain di sini? Lu, gua tadi mau ke warung mau beli obat. Di bank bocor no, nutup. Pas gua mau balik, gua di telepon aja. Malam-malam awak lagi meriangin gua. Ditelepon suruh benerin sanyo tuh. Tuh sanyo tuh. Eh, lu benerin sanyo? Benerin sanyo, ngepet mata lu. Ah, malah pala gua diginiin. Ya Allah, maaf ya, maaf ya. Maaf ya, aduh.